Corona yr oedfa hon ar hyn o bryd a hyfryd bresenoldeb, tro brofi grym da i'r athedd a hyfryd wedd dy wyneb. Llefara wrth im air mewn pryd, dod ysbryd un ithgaru, datguddia un i'r oedfa hon o goniant person Iesu. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa yma yn y ddinas fawr yn Llundain. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi ar gyfer ein haddoliad. Croeso cynnes iawn. Dyma'r arglwydd yn ymddangos i Abram wrth goed derw Mamre. Roedd yr haul yn boeth ganol dydd ac roedd yn eistedd wrth y fynedfa i'w babell. Gwelodd 3 dyn yn sefyll gyferbyn ag e. Redodd draw atyn nhw ac ymgrymu'n isel o'i blaenau. Fy meistr, meddai, plis pidwch am mynd. Byddai'n fraint i'ch gwachodd chi aros yma am ychydig. Cewch ddŵr i olchi'ch trad a chyfle i orffwys dan y goeden yma. A fi nôl ychydig o fwyd i'ch cadw chi fynd. Cewch fynd ymlaen ar eich taith wedyn. Mae'n bleser gen i'ch bod wedi dod heibio'ch cartrech gwas. A dyma nhw'n ateb, iawn, gwna di hynny. Brysiodd Abraham i mewn i'r babell at Sara a dweud, brysia, cymer sachaid o flawd man i wneud bara.
Wedyn dyma Abram yn rithro allan at y gwartheg ac yn dewis llo ifanc. Rhoddwyd y llo i was i'w baratoi ar frys. Pan oedd y bwyd yn barod, cymerodd Abraham gaws, golffran a llaeth ar cig wedi rostio a'i gosod o'i blaenau, a soddodd wrth i hymyl dan y goeden tra o'n nhw'n bwyta. Ble mae dy wraig Sara, medden wrth Abraham? Fan yna yn y babell, atebodd yntai. A dyma un ohonyn nhw'n dweud, dwi'n mynd i ddod yn ôl yr un adeg yma'r flwyddyn nesaf, a bydd Sara'n cael mab. Roedd Sara a tu ôl i ddrws y babell yn gwrando ar yr hyn i gyd. Roedd Abraham a Sara mewn oed, ac roedd Sara'n rhy hen i gael plant. Pan glywodd hi beth ddywedwyd, roedd hi'n chwerthin iddi hun, ac yn meddwl, o dwi mynd i gael pleser felly. Dwi wedi hen ddarfod, ac mae Abram yn hen ddyn hefyd. A dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abram, pam wnaeth Sara chwerthin a dweud, ydw i'n mynd i gael plentyn y minnau mor hen? Dwi, yr arglwydd, yn gallu gwneud unrhyw beth. Bydda i'n dod yn ôl fel y dwedes i, yr adeg yma'r flwyddyn nesaf, a bydd Sara'n cael mab. Roedd Sara wedi dychryn, a dyma hi'n ceisio gwadu'r peth. Wnes i ddim chwerthin, meddai hi. Dydy hynny ddim yn wir, meddai'r arglwydd. Roeddet ti yn chwerthin. Wrth basio heibio eglws fach yn un o strydoedd cefn Llundain yr wythnos hon, fe weles i gyhoeddiad y tu allan yn dweud, disg ni arglwydd i Chwerthin, ond paid a gadael ni anghofio ein bod wedi crio. Dych chi dda, yndyfe? Disg ni arglwydd i Chwerthin, ond paid a gadael ni anghofio ein bod wedi crio. Fe gofiwch chi y cwbl o wythnosau nôl i ni ddilyn y thema o golli dagre yn ein hoedfa ddigidol. Ond beth am i ni feddwl heddi am Chwerthin? Yn wir,
Ond nis oedd cysylltiad rhwng y naill beth a'r llall. Fe welodd y diweddar athro Bobby Jones y cysylltiad wrth ddefnyddio'r enw crio Chwerthin i'w chweched gasgliad o storiau a gyhoeddwyn yn 1990. Mae Chwerthin iach yn tynnu dagrau i'r llygaid. Mae Chwerthin yn rhan o rhythm bywyd. I ni'n colli dagrau, ond i ni'n gwisgo gwen hefyd. Y mae amser wedi bennu popeth, medde'r pregethwr. Amser i wylo ac amser i Chwerthin. Mae Chwerthin yn foddion pwerus iawn. Mae'n un ffordd o gael gwared ar densiwn. Mae'n ffordd o wella'r hwyl. Mae'n ffordd o ysgafnhau baich. A hyd yn oed y ffordd o gryfhau system immunaidd, medden nhw. Mae gan y Beibl ambell i beth i'w ddweud am Chwerthin. Fe gyhoeddodd yr arglwydd i gyfamod ag Abraham, ond Chwerthin oedd ei ymateb i'r gyhoeddiad y byddai yntau a oedd mewn gwth o oedran yn dod yn dad i Leo genhedloedd, a bod Sara a'i wraig yn mynd i eni baban mewn blwyddyn, a hithau yn 90 oed a'i ffriod yn 100 oed. Mae'r hanes i weld ym Mhennod 17 o lyfr Genesis. Fe chwarddodd Sara iddi hun hefyd o'i ffabell ger derw Mamre, lle bu'n gwrando wrth y drws pam glywodd gyhoeddiad yr arglwydd, oherwydd oedd hi'n gwybod y byddai'n amhosib iddi hi yn fiolegol i eni plentyn gad i bod hi'n rhy hen i gael plant. Y cyflwr hwn fi'n gyfrifol am iddi Chwerthin iddi hunan. Sut mae disgrifio chwerthiniad Sara felly? Gaid fentro dweud taw chwerthiniad o amheuaeth sydd yma. Abraham a Sara'n ama i geiriau Duw. O Sara'n credu yn ei hofn iddi Chwerthin yn dawel fach i'w hunan, am na fyddai neb arall yn ei chlywed. Ac o ganlyniad, roedd yn ddigon hawdd iddi wadu i bod i wedi Chwerthin. Ond doedd dim modd cuddio'r fath chwerthyniad a hwn oddi wrth yr arglwydd. A mae'n naturiol bod yr arglwydd yn ei gwestiynu. A dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, pam wnaeth Sara Chwerthin? A dweud, ydw i'n mynd i gael plentyn am unne mor hen? Dwi yr arglwydd yn gallu gwneud unrhyw beth. Mae rhai o bosib yn credu mai dawn ffydd yw derbyn y sefyllfa gan gredu bod Duw'n gweithredu ar ein lles ni. Nad yw pethau bob amser yn troi mas fel yr hoffen ni. Ond ergyd y stori hon yw bod gwyrth Duw'n goresgyn anobaith a phlannu gobaith yn ei le. Ond nid credu yn y gobaith hwn yw ffydd. Ydy, mae ddewi Duw am fab i Abraham a Sara'n ddrama yn ddihunan. Ac o'r diwedd, daeth dechrau newydd i'r cwpl oedrannus. Ymwelodd yr arglwydd a Sara, ac fe ddaeth hi'n feichiog. Ganwyd mab drwy'r ymraeth ddwyfol hon. Duw ar waith yn cyflawni i addewid. Ymraeth ddwyfol sy'n gwneud yn bosib yr hyn oedd yn amhosib yn ddynol. Ac enw'r mab, Isac. Ac ystyr yr enw Isac, parodd Duw i mi Chwerthin. Trodd chwerthiniad am heieth Sara'n chwerthiniad o lywenydd, a phawb yn chwerthin gyda hi. A dyma Sara'n dweud, mae Duw wedi gwneud i mi chwerthin yn llawen, a bydd pawb sy'n clywed am y peth yn chwerthin gyda mi. Daeth llawenydd yn sail i chwerthin Sara am y tro. Yn niw ac yn niw yn unig y ceir llawenydd. Mae llawenydd yn wahanol i hapusrwydd. Amgylchiadau allanol sy'n creu neu sy'n colli hapusrwydd. Mae llawenydd yn seiliedig ar yr arglwydd. A dyna paham i ni'n cael ein hannog yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd hefyd, i lawenhau yn yr arglwydd. O amheuaeth i sicrwydd a llawenydd, i disg ni arglwydd i Chwerthin, ond paid a gadael i ni anghofio ein bod ni wedi crio.
Gweddiwn. Ein tad nefol, i ni'n diolch i ti am y cyfle hwn i droi atat mewn gweddi. Gyn ni'n diolch i ti arglwydd ym holl brofiadau bywyd. Rhai yn rhai llawen, ac eraill falle'n rhai trist. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr holl emosiynau ni'n ei brofi. A heddi arglwydd i ni am ddiolch i ti am y ddawn o fedru Chwerthin. Ond hefyd heb gofio ein bod ni'n rhai sydd yn crio hefyd. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb sydd yn chwerthin yn ein byd ni heddi. Does yr rheini sydd wedi llwyddo, yr rheini sydd yn mewn amgylchiadau sydd yn eu plesio nhw, yr rheini sydd wedi pasio aroliadau falle wedi llwyddo'n academaidd, yr rhai sydd wedi llwyddo yn y sioe frenhinol yr wythnos hon, y bobl hynny sydd yn timlo bod ni'n dda ar nhw ar hyn o bryd. Bobl hynny falle sydd yn byw bywydau digon cyfforddus. Y rhai sy'n cael eu hamgylchynu gan deulu a ffrindiau. Y rhai yma'n dda arnyn nhw, ac yma'n hawdd iddyn nhw chwerthin. Ond ni'n cofio arglwydd yn annwyl iawn am yr rheini sydd yn ei chanu'n anodd iawn i wenu ac i chwerthin heddi. Y rheini sydd yn ofni gweld y diwrnod newydd hwn yn agor o'i blaenau. Y rheini sydd yn ofni am ddarparu pryd o fwyd i'w teuluoedd. Y rheini sydd yn drist oherwydd i bod nhw wedi colli rhai sydd yn annwyl iddyn nhw. Y galar a hiraeth yn eu llethu nhw. Y rheini sydd yn byw mewn ofn. Y rheini sydd yn byw mewn ofn rhyfel a gormes a thrais. Synau rhyfel o'i hamgylch nhw ym mhob man. Y rheini sydd yn ofon oherwydd fod na drychinebau naturiol wedi taro i gwledydd a'u hardaloedd. Meddwl arbennig am bobl mas o Wlad Groeg yn yr ynysoedd hynny yn Rodos ac ynysoedd tebyg. Y mae eu cymunedau wedi cael eu dinistrio gan y tannau mawr. Arglwydd, diolch am fedru chwerthin, ond diolch am fedru crio hefyd. Ac mae'n dda colli dagrau o bryd i'w gilydd. Oherwydd mae'r act o golli dagrau yn gallu cael gwared ar y tensiynau sydd yn y corff, ond hefyd yn ffordd ymarferol o fynegu'n tristwch ni a'n gofid. Ond diolch i ti arglwydd am yr rheini sydd wrth law i sychu'r dagrau. Yn deuluoedd a chyfeillion, yn eglwysu a chymdeithasau. A diolch yn arbennig i ti o dadnefol, dy fod ti'n ddew sydd yn medru unieithu a'n sefyllfaoedd ni. Dy fod ti yn ein gweld ni'n colli dagrau, ac yn medru sychu nhw. Diolch arglwydd fod ti yn ein hannog ni lawenhau yno ti hefyd, oherwydd fe wyddon ni mae yno ti yn unig mae llawenydd. Llawenhewch yn yr arglwydd a thrach hefn meddai, llawenhewch. Ac bod ein hamgylchiadau ni'n newid o bryd i'w gilydd arglwydd. Ac bod ein sefyllfa ni'n newid, diolch yno ti ein bod ni yr un. Ac yno ti y mae ein llawenydd ni'n seiliedig. Ac bod ein hamgylchiadau ni'n gallu newid. A hyd yn oed os na ddagrau ar y gryddiau ac yn y llygaid. Eto ni'n diolch i fod ni'n bosib i gael llawenydd yn y galon. Helpa ni arglwydd i fod yn gyfryngau dy lawenydd di ac yn ymgorfforiad wrth lawenydd di yn ein cymunedau ni ac yn ein byd ni. Ar wythnos newydd hon arglwydd, bydd yn agos ato ni bob yr un ohono ni. Os fydd y daith yn ei llawen, neu os bydd dagrau'n dod i'n rhannu. Dal ein llaw ni o dad, arwai ni, a diogela ni. Gofan nhw'n hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Gydwch chi ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar enw. Dieled y deyrnas, gwreled y wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ei bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr.
Cnac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag drwg. Can i syddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. O Lundain, hwyl fawr i chi gyd.